Nyob zoo cov phooj ywg, no ces peb tuaj thaij npawg rog them teb na. Nyob zoo npawg rog. Nyob zoo na, tag no cov phooj cov ywg yom, ntu no los khwv khwv tas zog thiab tsis muaj, tsis khoom mus ua dab tsi lawm ces los tuaj ua liaj ua teb na, rau tias hnub no yuav tuaj them teb, them cog nplej los yog cog qos cog pob kws na, ces tsis khwv tsam tsis tau noj thiab. Ntu no los kab mob los ze ze ces lawv tsis pub tawm qhov twg ces tsis tuaj nyob pem liaj pem teb no ua liaj ua teb ces tej zaum tsam tsis tau noj thiab no ces tuaj nyob hauv liaj ua teb no ua liaj ua teb na. Ces nyuam qhuav tuaj them teb tau ob hnub no sab kawg kiag li na. Yog, nej saib npawg rog cov teb na yom. Cov teb no ces lawv muab nyiag hlawv xwb na, tsis yog kuv hlawv na. Lawv nyiag hlawv ces tsis kub li ces tseem laib tuaj them li no na. Koj paub niag hlawv no na? Ua tus hlawv no yog mab daum xwb tsis paub xyov yog tus twg li na. Tsis pom thaum hlawv li thiab ces tsis paub li thiab. Yog na, yog peb saib npawg rog cov teb lawv muab nyiag hlawv na, tsis kub kiag li thiab, fab fab li no na. Lawv ces cav kab mob ces ho tuaj ua dhau rau pem lawv ib lub zos thiab ces lawv tsis pub tuaj hlo li ces nyuam qhuav pais ua laib ntawv tim nais npab ces lawv qhuav tso cai tuaj ces tuaj them tau ob hnub no na, them puag pem no los mus na. Puag pem qab ke, tag nrho cov teb ces raws tag nrho zaj qab ke no, no rau puag tom no. Puag tom cov ntoo loj loj puag tom no. Tag nrho tej no fab fab thiab lawv ho muab nyiag hlawv thiab ces tsis kub hlo li ces fab fab thiab ces nyuaj nyuaj tas zog no, them nyuaj nyuaj them tsis qig li na. Pem no ces yog peb tus neeg ej Paj Ci thiab peb tus nyam no thaub Paj Ej Nuj Loob na. Peb pem nrog nkawd tham seb ua li cas nkawd ho tuaj ua teb ob tug ceb muag zeev no na. Nyob zoo na ej. Cas neb ho tsuav nam neb ho tuaj ua ob tug ceb muag zeev no lawm yog cas? Koj nam los ntau ntshai los? Neeg ej ceb muag neeg ej tsis kam tig tuaj na. Thaub Phaj Ej nyob pem no. Peb nrog Thaub Phaj Ej tham thiab yom. Nyob zoo Thaub Phaj Ej. Nyob zoo sawv daws na. Hnub no tuaj them teb ces kab mob corona los yog COVID 19 na los ntau ntau lawm ces tsis muaj sij hawm mus ua nam rau nej saib li, thiaj li tuaj them teb li no na. Los, cov tsis tuaj los tsis tau noj lawm ces tuaj ua liaj teb ntus tso. Kab mob COVID 19 los yog corona dhau me ntsis tso mam rov qab mus ua peb tsham nam rau nej saib dua na. Yog, ces neb tsham nam, kev hlub niam txiv txwv txiav neb tsis ua ntxiv lawm? COVID los coob coob lawm ces yog ntshai COVID thiab ces so ib ntus tso. So ib ntus rau mam li ua, neb tseem ua toj thiab puas yog? Mam li rov qab ua toj rau. Yog, ua teb tsuag pais ua nam toj rau peb saib na. Nej saib na, Thaub Phaj Ej ces them them teb ceb muag tag li no li na. Thaum zoo nraug ces yog ib tug na, thaum ua teb ces yog ib tug li na. Tshuav tag nrho qhov no rau puag tom no na, lawv cov teb ntau kawg lawm. Puag tom tej nej pom ntsuab xiab puag tom tej no yog du lug lawm. Ti nkaus puag tim cov hav zoov hav xyoob daj daj puag tim no na. Los los nag thiab ces them tsis qig li na. Tej no los fab fab li thiab, lawv ib ke them ib ke dob mus li thiab. Npawg rog them puag nram no na. Ntxhov kawg ntshe Lawv them qhov no tod ntshe tej yuav sab tsawv thiab na. Kuv ces nyob ncig thaij lawv ua si no tab sis tsis sab kuv kawg thiab. Npawg Rog hais pob nram no tuaj na tab sis mas tsis hnov qhav na yom. Peb mus kom ze mam pas hais nrog hais thiaj hnov qhav. Koj hais cas no? Kuv hais tias kuv cov hlub uas nyob rau sab tim ub na, los cov nkauj Hmoob Amelikas leej twg pom leej twg hlub txog thiab tshua txog no ces xa puas puas nyiaj los pab es peb them liaj them teb ua thiaj li tau noj na. Los ntawd mas, yog tias nej leej twg pom es nej nyiam rog peb tus Thab Phaj Ej Ceeb Laj no no los kuj xa nyiaj pab nws na, txom nyem kawg li na. Nws ces ua teb khwv npaum no na. Hlub txog ces los tos mus nrog nws nyob, mus nrog nws nyob sab tim ub twb tsis khwv khwv na. Tsis tau li ua teb li na. Leej twg nyiam no ces los pab tos nws pais yug mov thiab na. Nws ua tsis koob nws li no na. Yog ua tsis koob os, khwv tas zog xwb os. Yeej koob thiab tiam sis tsuas txom noj txom haus tsis muaj ib pob khaws tseg li na. Yog, kav liam mas, tshav ntsis pais txog tim ub ces haj yam tsis txom noj tsis txom haus ces kav tsij lam khwv, yog hnub twg txoj hmoo ho los txog no los mam pais. Tsis yog mam pais os, kuv pais no. Los hnub twg txoj hmoo los txog no ces koj mam pais, koj thiab mam neb mam ua ke pais. Ntawm no ib chim kuv mam muab thaij rov qab rau nej saib yom, rau qhov tias thaij ntev ntev ib qho qub ces ntshe nej tsis xav saib thiab na. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa tag nrho sawv daws na. Tuaj teb kho siab tiag tiag li os, me kab me noog quaj zom zaws, kho siab kawg. Sab sab tas zog, tshav mas kub tiag tiag li os. Hauv ib co kab pum hauv lub lauj kaub no thiab, hauv ib co kab pum hauv no, thiab hauv no ci ib co nas nyob rau sab hauv qab av hauv no. Ib chim rau kuv mam muab thaij rau nej saib, ces kuv los hli kuv mam muab thaij nej saib. Tuaj ua teb cog qos thiab tuaj ua liaj, kho siab kawg cov phooj ywg. Nej nyob nram tsev nej puas kho siab os? Peb tuaj nyob pem teb pem no mas kho siab kawg li. Hnub no peb them puag tom no los, peb them puag tom cov pawg tom no los tag nrho qhov no rau puag pem Neej Ej thiab Phaj Ej nkawd them puag pem no, nkawd them puag pem no. Tshuav tag nrho tej no twb tsis tau them, them ib chim tsaus ntuj seb puas tag. Tam no peb tus Thab Phaj Ej Ceeb Laj yog npawg Rog na, them teb ceb muag zeem no. Sab kawg. Them no hlawv cov poj xyoob no kom kub kom tag yuav cog ub cog no rau na, thiab them rau zaj nram no, tej no, them rau tej hauv vas hav av zoo hauv tej no, muab hlawv kom kub kom tag yuav tseb zaub rau. Txawm hnub tseb cov zaub zoo mos nyoos txij hauv caug, kuv mam coj nej tuaj saib, tej no av zoo kawg. Zoo na cov phooj ywg na, tab tom Txog 12 moos tav tav su lawm, peb yuav mus noj su na. Tiam sis zoo tag kis no tsis qab saib thiab, nws muaj ib tug nas faus rau hauv av hauv lawm no, seb puas cia nws hlib puas siav na. Rau taws rau seb ib hnub no lawm seb nws puas siav na. Nyob zoo. Nyob zoo, nyob zoo na. Tau peb hnub no tuaj ua teb yuag tas li na, thiab phem tag tsis tha tshuaj tha mab xaj xwb na. Ces cov phooj ywg nej nrog kuv peb pais hlib nas seb nas puas siav na. Tag kis no kuv faus plaub tug nas rau hauv qhov cub hauv na. Peb pais hlib nas seb nas puas siav peb coj pais noj su na. Yom, ntshe tsis cuam tau ib hnub ntshe nas kuj hnyiab tag los kuj tsis paub li thiab na. Li ntawd na peb yuav nrog nws mus saib seb nws hlib ob tug nas zoo li cas na. Ua nyob kiag hauv plaws qhov cub li no na. Hav dub nciab no xwb ntshe kub hnyiab tag. Los ncaig kub li kub xwb txav tsis tau ze li sub los. Faus rau no na. Nyob kiag ntawm qhov no na. Kub heev li na. Laib li no na, zoo nkaus. Xyov siav los tsis siav, nas twb kub hnyiab tag lawm los. Ub, nas kub hnyiab tag li os. Zoo li no lawm xwb na. Mas coj mus qhib saib sab hauv seb nws ho zoo li cas na.